Agora la'ós ona tempu atu halimar, maibé tempu ba joven sira buka kapasita an liuhusi formasaun oioin, liuliu formasaun lian oioin, iha Sentru Formasaun Hametin Juventude. Vise-Diretór Sentru Formasaun Hametin Juventude, FHJ, Henrique Brites Lopes hato'o rekomendasaun ida-ne'e, tersa-feira ne'e, iha Sentru Formasaun FHJ Golgota, Dili. Sentru Formasaun Hametin Juventude loke kursus lian Koreia, Japaun, no Inglés, ba joven sira ne'ebé akaba ona estudu iha nivel sekundáriu, no universitáriu sira ne'ebé hakarak ba buka moris iha rai-li'ur. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba públiku no mós ba iha joven foin-sa'e sira. Aproveita oportunidade ida agora, hodi prepara ita-nia an ba iha futuru atu kompete iha kampu de traballu. I prepara ita-nia an hodi kompete uluk, hafoin kompete, la'ós kompete uluk mak hafoin aprende. Iha fatin hanesan formadór iha Sentru FHJ, Adelísio Mendonça Tilman, agradese ba fundadór FHJ ne'ebé fó ona oportunidade ba nia hodi hanorin lian Koreia ba formandu sira. Na língua. Tanba iha formandu sira ne'ebé maka foufoun ha'u hasoru, hanesan ha'u husi baze. Entaun ida-ne'e ne'e susar ba ha'u, tanba susar ba ha'u mak hanesan ne'e. Wainhira ha'u aprende ona ou ha'u fó sai ona liafuan vogal ho konsoante, entaun susar ba sira atu komprende lalais. Entaun ho failansu ida-ne'e maka ha'u tenke ser review, review durante semana ida lai loron haat, hafoin sira bele komprende. Entaun ida-ne'e maka failansu. Maibé husi failansu ida-ne'e la hamate ha'u-nia vontade atu fahe nafatin ha'u-nia esperiénsia ba sira. Ha'u koko nafatin atu hamutuk ho sira. Nune'e mós formandu Elda Simões sente kontente no nia rasik tuir kursus lian Koreia iha fatin refere, tanba hakarak hadi'a moris família nian. Ante ne'e hodi fahe mai ami ida-idak. Maski manorin ida-idak mai ho sira-nia hanorin ne'ebé diferente, maibé sira-nia objetivu ne'e ida de'it katak atu eduka ami joven sira, sai joven ne'ebé potensiál hodi hadi'a ami-nia moris ba futuru. Ha'u-nia objetivu mai aprende dalen Koreia. Primeiru, ha'u hakarak hasa'e ha'u-nia kapasidade iha dalen Koreia ninian. Segundu, ha'u hakarak hadi'a ha'u-nia moris. Obrigada. Portantu, Sentru Formasaun Hametin Juventude mosu ho tema Fini sei la buras rasik, se wainhira ita la kuda no fahe iha fatin hotu-hotu. No Sentru FHJ rasik estabelese iha loron 18 fulan Maiu tinan 2024. Funda husi joven husi munisípiu Covalima, ho naran Manuel Ferreira Vicente. Reportajen Sabina Sansa, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.